Donc في الفيديو هذايا حبيت نعطي des remarques, des astuces يعاونونا شويه في ال calcul pendant les exercices type de pile de type Daniell. Donc باش نبداو بال remarque الاولانيه. Donc si le volume V1 égale le volume V2 dans deux les compartiments باش نسميهم V. Donc عندنا à titre d'exemple l'équation, donc M1 plus M2 de plus, donc l'équation bilan en double flèche باش تعطينا M1 de plus plus M2. Donc si le E0 positif, donc la réaction directe est possible spontanément. Donc في tableau d'avancement عندي لنا la concentration C2 ولنا la concentration C1. Donc في l'instant t égale à 0, في date t finale باش تعطينا C2 moins Y final ولنا C1 plus Y final. Donc on va poser soit C'2 égale à C2 moins Y final. Et C'1 égale à C1 plus Y final. Si concentration C1 et C2 يبداو inconnues. Donc, باش نعملو C'1 plus C'2. Donc, باش تعطينا C2 moins Y final plus C1 plus Y final. Donc, باش تصير simplification باش تعطينا égal à C1 plus C2. Donc, هوني هذوما تعاوننا برشا. اذا كان انت عندك par exemple C prime 1 و C prime 2 يبداو inconnues, donc شوف ترجع directement لل P initial. Donc عندك ال E initial est égal à E0 moins 0,03 log de P initial. Donc من هوني تخرج ال P initial. ال P initial égale à 10 à la puissance E0 moins E initial sur 0,03, اللي ال P initial هذيك est égal à C1 sur C2. وهكا خرجت relation ما بين C1 و C2. Donc C1 est égal à P initial fois la concentration C2. Donc ترجعها في l'expression, donc تعطينا C'1 plus C'2 est égal P initial fois C2 plus C2. Donc تنجم تخرج C2 en facteur de P initial plus 1. وهكا خرجت la concentration C2, donc est égal à C'1 plus C'2 sur 1 plus P initial. Donc il suffit خرجت ال P initial, donc automatiquement نجم تخرج la concentration C1. Donc c'est كيف كيف remarque الثانية في ال calcul de la masse déposée ou bien disparue. Donc remarque 2. Donc c'est pour toujours لنا vous remarquez bien que le nombre de moles de M de plus réagi هو بيدو le nombre de moles de M1 de plus formé, اللي هو بيدو زاد كيف كيف le nombre de M1 disparu est égal au nombre de moles de M2 réagi. Le nombre de moles اللي هو c'est l'avancement X. Donc c'est pour toujours le nombre de moles réagi est égal au nombre de moles formés pour les métaux, donc est égal l'avancement X à une date quelconque. Et le nombre de moles, c'est pour toujours est égal la masse sur la masse molaire. Donc, من هوني la masse M, quelle que soit formée ou bien disparue, donc est égal l'avancement X fois la masse molaire. و l'avancement X, c'est pour toujours l'avancement volumique fois le volume V fois la masse molaire. هذايا زاد كيف كيف تعاوننا بالنسبة لل calcul نتاعنا. Donc ال masse disparue, donc c'est pour toujours ال masse perdue sur la masse déposée égale la masse molaire. La masse molaire في ال métal اللي موجود في ال borne négative sur la masse molaire ال métal في ال borne positive. في ال borne négative شنو تصير؟ تصير فيها ال masse molaire ينقص، ولنا ال masse molaire قاعد يزيد في ال borne positive. Donc هذايا ال remarque الاولانيه، اذا كان باش نحسبوا ال calcul نتاع ال masse déposée ou bien ال masse perdue. Donc si تو ال volume V1، remarque ثالثه، si ال volume V1 différent volume V2. Donc لنا تردوا بالكم زاد كيف كيف، عندي هوني في ال tableau d'avancement M1 plus M2 deux plus en double flèche باش تعطينا M1 deux plus plus M2. في الحالة هذه ال tableau d'avancement en fonction de x، donc في l'instant t égale 0 باش يبدا عندنا هوني C2 fois V2، لنا باش تكون C1 fois V1. في ال date t finale، donc باش يكون عندنا C2 fois V2، إذا كان la réaction directe est possible spontanément، moins x final، لنا باش تكون عندنا C1 V1 plus x final. Donc à l'état initial, le Pi initial est égal la concentration de M1 deux plus initial sur la concentration de M deux plus initial. Donc concentration de M1 deux plus, M1 deux plus initial est égal nombre de moles initial اللي هو C1 fois V1 sur le volume V1 le compartiment نتاعو، donc égal à la concentration C1, et aussi la concentration de M deux plus initial كيف كيف est égal à C2 fois V2 sur V2. Donc simplification باش تعطينا égal à C2. هذايا في l'état initial. Donc à l'état final، donc هوني باش تعطينا ال Pi initial est égal à C1 sur C2. Donc لهنا ما تبدل شيء par rapport اذا كان ال volume V1 égal ال volume V2. Donc شوف l'état final. À l'état final, donc l'état اللي هو l'état d'équilibre, donc le K égale est égal à la concentration de M1 deux plus final, bien l'état d'équilibre, sur la concentration de M2 deux plus في l'état d'équilibre. Donc هذه باش تعطينا est égal à C1 fois V1 plus X final sur V1، ولنا باش تعطينا C2 fois V2 moins X final sur V2. Donc هوني باش تعطينا ال K égal à V2 sur V1 fois C1 fois V1 plus X final sur C2 fois V2 moins X final. هذه هي l'expression تاع ال K dans le cas où V2 différent de V1. Donc, remarque 3, 4. Donc, l'expression تاع E, نعرفوا اللي E, c'est pour toujours est égal à E0 moins 0,06 sur N. Log de la concentration de l'axe gauche sur la concentration de l'axe droite. Donc هوني إذا كان لقينا لنا plus, عندنا règle في ال log, قلنا log de A sur B est égal à moins log de B sur A. Donc هوني log de la concentration de l'axe gauche sur la concentration de l'axe droite égale à moins log de la concentration de l'axe droite sur axe gauche. Donc هوني إذا كان لقينا signe moins, c'est que إذا كان لقينا signe plus, donc لنا باش تعطينا E0 plus 0,06 sur N log de la concentration de l'axe droite sur la concentration de l'axe gauche. Donc تردوا بالكم خاطر لنا ينجم يعطينا directement ال E ال forme هذه واحنا نخدموا ال schéma و l'équation, ainsi de suite, اللي ما عندناش حق نغلطوا في l'équation bilan خاطر غادي باش يعمل tableau d'avancement والخدمه الكل. باهي زاد كيف كيف نعرفوا اللي ال E0 est égal à 0,06 sur n log de K. Donc, suite à cette expression, donc l'expression de E devient نعوض ال E0 0,06 sur n, donc log de K moins 0,06 sur n log de pi. Donc في الحالة هذه باش تعطينا ال E est égal à 0,06 sur n facteur de log de k moins log de pi. Donc هذايا باش تعطينا log de k sur pi. Donc هذه زاد كيف كيف تعاوننا برشا في الخدمة نتاع les exercices.